Hlâo lah. Mơi. Lơ̆m kâo kơ abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Thơ đĭ mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, Jrai Niê Pri, rĭm hrơi rĭm mông ayŏng adơi ƀôn sang thơ. Kơƀah lĕ, mơ̆ tơlơi ƀai ruă, tơlơi ƀu mơak drơi jăn, ƀu hmâo đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng čang đĭ yơh. Yua arăng lĕ, ƀu thơ, čang thơ ayŏng adơi ƀôn sang, ƀuh kơ tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang, kơ ayŏng adơi kơ plơi pla. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Anai ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh ôh. Tơ anŏ Yuan ngă anai anai kah, ƀuh jam, kơnang. Kơnang hlơi hmâo dơ̆ng, kơnang công an, công an anŭn ƀơi, pơteo anai anŭn. Ih ƀuh yơh tơm brơi tơm dih. Ih ñơng, ih ñơng anŭn lĕ dŏ krah ƀôn ih, ƀôn hiu anŭn mơ̆n. Lĕ anŭn hiă anŭn dŏp ôn anŭn mă hŏng gơ̆. Dŏp ôn mă hŏng gơ̆ lĕ anŭn hiă. Mă hơdip, wai, wai, ƀu ôr yơh. Ôr yơh ôn gơ̆, gơ̆ mă hơdip. Anŭn dŏp mă ôn gơ̆ mơ̆ng hma. Dŏp mă tăm anŭn hiă, klam skông yơh. Gơ̆ ƀu wĭt tơ sai lăp anŭn, gơ̆ mơ̆ yơh. Gơ̆ mơ̆ lĕ anŭn gơ̆ đuaĭ wĭt dơ̆ng tơ. Ñu čui đuaĭ ñu gôm hĭ kŏ ñu. Čui đuaĭ mă lĕ ƀu khĭn dơ̆ng lah, yua ta anai kơ lĕ, kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ plơi pla ta. Djă điện thoại anŭn ta kuai ñu, čôp ñu. Kơ anŭn kơ ƀu hmâo, ƀu khĭn, ƀu brơi, ƀu să, ƀu khĭn, gui anai, ƀu mơi anai, mơi gơ̆ mơdah đĭ. Mơi gơ̆ brơi ƀơi arăng kŏn. Tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ƀu khĭn kuai, ƀu khĭn mơdah, anai ƀuh yơh Yuan ngă anai. Mơi kơ đaŏ Ơi Adai anŭn, hơi pơhmâo đing Yuan, lĕ mơi kơ čong đuaĭ, ƀing ngă Phêrô hơi lĕ. Tơ Yuan ngă hơi anai, hơi ƀuh yơh. Lĕ anŭn anai ngă lĕ. Ñu đuaĭ tlaih hĭ tơnăn, anŭn mă hĭ hơdih, hơdih anŭn dih thot. Yuan anŭn čang anŭn čơ ôn, čơ bui anŭn. Mă anŭn anai lĕ đaŏ hơdih ñơng. Ñơng anŭn anăk ih ñă, ih ñă anŭn lĕ công an lĕ. Ih ñă anŭn yơh pơmă krư̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ama ñu anŭn. Anai anăk ñu anŭn yơh, ih ƀuh yơh. Čơnŏ ƀing cộng sản, ƀing miền Bắc, Bắc Kỳ, Yuan miền Bắc tui anŭn, trŭn ƀơi lŏn ala ta. Hơtui lĕ Yuan trŭn nao tơm blang brơi tơlơi rơgơi lĕ. Pơtrŭn nao tơm tơlơi dŏp lĕ, ñu ƀơi čang dŏp ayŏng adơi ƀôn sang. Mčŭt mčao ƀôn sang ayŏng adơi ta ƀơi čang dŏp, dŏp ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo lĕ. Anai ƀu nao ñu pô. Nao ñu pô anai arăng mơ̆ mă lĕ. Mơ̆ mă lĕ thu lĕ dih anai ƀiă anai pơsă. Ĕp lĕ, să dơ̆ng lĕ hĭ. Dih anai thâo yơh lĕ dih hĭ ñu. Tiăm gah năm khăt phat pơđĭ, eo brơi. Công an ta yơh, anai pơsang anăk Jrai ƀe dih. Anai pơsang lĕ pơtring mơi dih ƀuh mă hŏng ƀôn hiu mơi anŭn. Dih ƀuh yơh. Tơlơi Yuan ngă. Ƀiă sa čô anŭn Yuan ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Yuan anai kơ pơtao ôh Yuan anai. Yuan Nam kơ dih tao. Kơ Yuan Nam, Yuan Bắc kơ sa anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơkuih. Meo tơ ƀơ̆ng tơkuih. Meo ču, meo pô ƀơ̆ng tơkuih čô yơh. Ih ƀuh ƀing mă ƀi hơi. Ƀing ih ƀang hơi. Yuan Nam anŭn. Trŭn ƀơi lŏn ala ta anai lĕ. Brơi đầu tư anai ngă, thu lŏn, thu wơ̆n, thu sang. Ih ƀuh yơh, ƀing ih luăt ƀing anŭn hơi, ngă kơ ƀôn sang ta. Djăp. Tring ƀôn, ƀôn Pôh, ƀôn Pan, ƀôn Čơdê anŭn, ƀôn Mai Hŏ, ƀôn Tơkha dih, ƀôn Sai dih. Ƀôn Hlăng Mrâo anŭn. Ih ƀuh yơh, tui lĕ Yuan anŭn tao lĕ. Kơ djăp Yuan trŭn nao ngă kơ ta ƀơi anŭn, trŭn nao pơrai ta ƀơi anŭn. Yuan thâo mơ̆ lŏn tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ñu abih kơ Trung Quốc thu mă lĕ yơh. Dơ̆ng hnơ̆ng Trung Quốc blah ngă mơ̆ng đưm hlâo dih. Mơ̆n pô mơtuh, pô kơnơ̆ng, pô phao arăng. Anai yơh trŭn năm anŭn, ƀuh ƀôn sang ta gơ̆. Luč hĭ met wa khŏm tuan, kơ arăng ƀôl arăng yap lĕ, ƀing gơ̆ kơnao lĕ, anai yơh. Ñu hơi pô mčŭt mčao anŭn, mơ̆ng Cộng hòa mơ̆ng ngă kơ ayŏng adơi ta anŭn, met wa ta anŭn. Ñu hơi yơh mplư, mplư anai ngă lĕ, pơm e pơm neh tui ñu hơi ngă. Ngă pơm djai bĕ mơ̆. Anŭn kah ngă pơm sao teng mŭt tơma ƀơi lŏn ala dih, mŭt tơma dih anai ngă lĕ. Pơdjai hĭ met wa khŏm tuan ta mơ̆ng mă hĭ ƀing kơ gơ̆ kơnao anăk ta anŭn. Ngă đuaĭ trại tị nạn mŭt pơta dih. Ƀing Yuan klin anai. Mŭt mơ̆n anai ngă lĕ. Ñu mă hĭ ƀing thâo thâo yơh ƀing Yuan kơ anŭn. Blah hĭ kơ gơ̆, ih ƀuh yơh, Yuan ngă. Jing kơ ƀă kơphê anŭn plĕ kơ. Mơ̆ kơ Mi kơ lĕ mtlaih mơ̆, kơ mơ̆ ayŏng adơi ta brơi. Lĕ anŭn dơ̆ng pơtring čreo anŭn đưm hlâo dih. Mơ̆ lĕ Mi kơ trŭn dŏ, Prang kơ trŭn dŏ. Mơ̆ sŏn dih pơr đàng hoàng ƀơi ta čreo anŭn. Ih ƀuh Yuan trŭn hĭ anai lĕ. Čŏk hĭ mŭk hĭ. Phă ui ƀơi abih. Anai arăng gơ̆, arăng ƀuh lĕ anai gru anŭn arăng dŏ trŭn hlâo mơ̆. Mơ̆ hing ta đưm đă đă hlâo dih mơ̆ khua tổng thống. Ta đưm hlâo dih. Čăm lĕ put tơlơi Yuan plư. Arăng dŏ tơm ta leh. Anai ñu hră pơhiăp ñu lĕ. Ƀing ih tleh mă kơ mơ̆. Yua ada ñu lĕ kơ Adam. Anai, anai, anai. Ƀu anai. Anăk tơčô, anăk mơ̆n tui duah, tui rơkâo, tui kơwưh. Tơl anai ƀing thâo hră, ƀing lớp 12 mơ̆, kơdrăm yơh bum tao anai. Anai ƀu gruh ča yơh mơ̆ kơ anai, gruh yơh mơ̆ kơ čeng kơ lơnge ayŏng adơi ƀôn sang. Mơthơr yơh. Mơthưr čang kơ arăng kra, čang kơ arăng ƀuh, čang kơ arăng pap, jing kra brơi. Čang mơ̆ng lăi nge, čang khŏl, čang păn ta pô, mơnuih pô lŏn ala ta hơdip tơm sui laih. Ih ƀuh trŭn Yuan trŭn kơ brơi kơ abih mơ̆ng anai. Trŭn ƀơi lŏn ala dih lĕ. Ƀing ih Nhơng hơi, ih Vinh hơi. Ih ƀuh yơh, trŭn anai ngă. Dŏp, ôn dŏp. Trem kơnăm ƀôn sang. Pơlah pơlong yơh, ƀôn hiu kơ anŭn, ƀôn ê kơ anŭn. Tơm ƀôn ê tơm anŭn anai ngă lĕ. Ƀôn hiu tơm anŭn tui lĕ. Tui grot nao lĕ. Mă ƀơ̆p nao lĕ. Ngă bruă pơsă lĕ. Teo anai tret tơng yơh. Dua čô công an anai nao pơ sang pô kơ. Dŏp hĭ ôn kơ lĕ. Kơ mơ̆ mă adih, mơ̆ mă pô. Pô lư anai lĕ điều tra pô anŭn. Anai điều tra hĭ pô sang kơ dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Tơlơi mơnuih Yuan ngă. Dŏp anŭn ta lĕ, anai điều tra ta dơ̆ng. Anai abih bang Jrai ta đưm hlâo. Ƀing kơ kơhnong, ƀing kơ thâo, ƀing kơ ƀuh bĕ, ƀing kơ lĕ. Lĕ ƀing kơ chống nhà nước yơh. Anai ƀuh yơh, anăk Yuan, anăk nhà nước, ƀơi anai dŏp lŏn ta anŭn, anai dŏp mpui ta anŭn. Anai dŏp trem kơnăm rơmô ta anŭn, prai pem tah, ih ƀuh yơh. Hlơi anai ngă. Yua ƀing Mi Nhung hăm sĕ mơ̆, ƀing ih phung lan hăm anŭn, ƀing ih lăp hăm anŭn. Ƀơm đă ră hlâo lan ta mơ̆ng đưm lĕ đĭ anăm pơčơ̆ anŭn, đĭ anăm hma anŭn. Ñu anai čơkăn hĭ, ih ƀuh anai čŏk hĭ, lĕ mơ̆ lĕ nao ta. Mi Nhung ta anai kăn, kăn hĭ dih dih dơ̆ng, bưi dơ̆ng dih. Lĕ ngă pơčơ̆ dơ̆ng. Abih hĭ keo lĕ ngă kăng čơ̆ dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Mă brơi anăk Jrai ƀe ta mŭt đĭ pơ anŭn. Keo abih kơ ñu mơ̆ phă, čuh lŏ hŏt. Lĕ kôi ñu lĕ ngă kôi anŭn. Ƀu keo anŭn. Jăm ñu ngă mơ̆ lĕ dui. Lĕ ƀôn sang ta gơ̆m ƀu dui. Pơ anŭn, pơ tao dơ̆ng, anŭn mơ̆ mơtao. Mơtao đư čư̆, đư sang. Đư, pơthâo lĕ ƀu mơtao ta, abih bang ta ƀuh yơh. Abih mă ñu mơ̆ phă. Phă anai, abih mơtao, abih keo lĕ. Ñu dơ̆ng yơh kăng dơ̆ng, ƀu brơi anăk Jrai đĭ pơ anŭn. Ih ƀuh, lŏn ala, lŏn ala ta. Ñu anai mă mrâo anai, mă lĕ Yuan trŭn mơ̆n anŭn. Ih ƀuh. Anai ka anai. Gih dih dơ̆ng ƀing ih čang ƀuh yơh. Ƀing pô nik nak ñu ƀing ngă chủ tịch anŭn. Ƀing ngă bruă pơsă asâo Yuan anŭn. Ƀing anŭn yơh pô nik nak ñu. Arăng kơđăl hrăp ƀing anai lĕ. Lĕ mơ̆ lĕ nao dơ̆ng. Kơđăl wơ̆t ñu lah. Mơ̆ anŭn kơ ñu kơ wơ̆t, wơ̆t lĕ nao dơ̆ng. Mơ̆ mơ̆ pô mgang ƀing ih ôh, mơ̆ mơ̆ pô djru ƀing ih ôh. Anai ih lĕ kơ mơi kơ đaŏ, đaŏ Mi, đaŏ Prang. Ƀuh Yuan lĕ kơ mơi kơ anŭn. Hơtui mơ̆ hơi đaŏ Mi, đaŏ Prang mơ̆. Mơi tui, mơi tơlơi đaŏ, mơi đuaĭ. Arăng mơ̆ mgang, mơ̆ djru mơi. Ƀu ƀing ih lĕ dŏ ƀing Yuan anŭn. Ơ ƀing đaŏ lĕ tơlơi plư ñu. Kơ kĕt hăng ñu lĕ anai. Đuaĭ lĕ tui arăng čang. Lĕ ƀut, lĕ tơlơi plư arăng lĕ. Ơ ƀing pơđaŏ. Yuan plư mơplač pơabih lĕ. Čang kơ ƀuh, kơ ƀuh kơ lơi. Kơ ƀuh lăng kơ ƀuh dơ̆ng mơ̆ng anŭn jing tơ ƀôn sang. Anai arăng lĕ. Tơ Ơi Adai krư̆ ƀăng tơ ƀing ih čang kơ ƀuh. Hmâo dơ̆ng. Ƀuh kơ kĕt ƀơi abih lĕ, lĕ ƀut abih ƀing ñu lĕ. Hơi lĕ mơak yơh dŏ tơm Yuan. Mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ ƀu mơak jing tơ ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ kơ lĕ mơ̆ kơ ƀu mơak lĕ. Ƀiă mơ̆ kơ čang pơdjai pô anai ngă pô dih ôh kơ Yuan ôh. Yuan lĕ mơ̆ kơ pơčang anai Yuan dŏ tơm ta, dŭm rơbâo thŭn, dŭm rơtuh thŭn pơ anŭn lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu mă lŏn ala ta, mă kơ mơtao ta, pơdjai met wa ta. Sĭ ayŏng adơi ta čar anai čar adih, ih ƀuh yơh. Mơ̆ kơ ƀuh trĕ anŭn, mơ̆ kơ mơdah đĭ. Mă ayŏng adơi ta đaŏ Ơi Adai krư̆, mă mơ̆ gơ̆ krư̆, mơ̆ gơ̆. Mơ̆ lĕ mơ̆ gơ̆ Phêrô dơ̆ng, lĕ đaŏ đe, đaŏ Ơi Khơk dơ̆ng. Mơ̆ gơ̆ anăk Đêga đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ gơ̆ tơmơ̆ lĕ đaŏ kơ pô anai pơ adih, mơnuih kơ thâo đaŏ kơ mơnuih. Mơnuih đaŏ hrih, hơdơr kơ pô mơnuih hrih, jing lŏn ala. Pin hrih anăk mơnuih. Anŭn mơ̆ kơ đaŏ, đaŏ Ơi Adai, Khua Yang Yêsu dih mơ̆ kơ đaŏ. Lĕ mơ̆ kơ đaŏ Mi, đaŏ Prang, hơi pơmơgel lĕ ƀuh yơh, tơlơi anai. Anai mơ̆ng anai ƀuh yơh, anai Yuan ngă anai. Dŏp ôn anai, dŏp mơnŭ anai, dŏp adih anai. Ơ, adih anŭn blơi adih ñu hai mơ̆n anŭn. Đĭ adih ƀơi lŏn tơ ñu thŏng tơ̆ng mă, ñu mă ƀing ñu mă tơm tai anŭn. Mă tơlơi, ñu lĕ chính trị luật, ñu plĕ ƀơi luật ñu anŭn. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu ngă kơ ta. Ƀu mơ̆ lŏn nao, ƀu mơ̆ lŏn wih hă. Ih nao ƀu hma ñu thu ih mơ̆n anai. Ih nao ƀu čư̆ ñu čơkăn mă ih mơ̆n anai, ƀing lăm trương kiăng lăm tao anŭn. Ih ƀuh, ih nao pơ să mơ̆ lĕ tui ngă mơ̆ bruă anŭn, ih nao pơ să. Ih ƀuh yơh, djŏp mă hŏng kơ bia anŭn. Mă, adih pô anŭn laih anŭn. Bia anŭn pơ să. Ih trĕ tơ̆ng đa trai kơ. Hĭ lĕ anai čang nao lĕ. Lĕ tui kơ ƀuh lĕ. Hlơi năm kra, hlơi năm ser ƀu ƀing ih. Tơmơ̆ pơm ser ƀu ih tơmơ̆. Ih nao lŏn Yuan anŭn, ih lĕ Yuan anŭn tao, Yuan ti ăt msĕ mơ̆. Plư ƀơ̆ng ih mơ̆. Plư drơi anai, rĭm drơi, drơi jan ih mơ̆. Ih nao lŏn pô anŭn ăt msĕ mơ̆. Abih bang Yuan, mơ̆ kơ lĕ Yuan, Yuan Bắc, Yuan Nam, sa đe tơ pơ sa. Ih ƀuh dŏ ƀơi lŏn ala dih, ƀuh sa miền Bắc mă lŏn ala. Wơ̆t ƀing, mă ƀing miền Nam lĕ mă lah, mă miền hơi, ƀuh mă miền. Mă miền dŏ tơngah ƀa anŭn, mơi tơn anŭn, ih ƀuh yơh. Ƀing anŏ Hoàng Hào anŭn. Ƀu ƀing miền Nam anŭn. Miền Nam ih mă lŏn ta anŭn. Miền Nam ih lu anŭn dŏ pơ ta anŭn. Kơ dua kơ jing sa lĕ jing tơ ƀôn sang ngă kơ plơi pla ta. Anai ƀôn sang ta lĕ mơak yơh tơm Yuan. Tơ kơ mă ƀôn Pan anŭn, ƀôn Čeng anŭn, wơr bĭt yơh mă anăk yơh. Tui anŭn kâo laĭ dơ̆ng. Ƀuh lĕ Yuan anai ngă kơ ta, ngă kơ ƀôn sang ta anŭn. Lih mă ƀi dơ̆ng ih ƀuh. Lih Yuan dơ̆ng. Ih ƀuh. Ƀu lih met wa mĕ ama tơkeng hrơi kơ ta anŭn. Lih Yuan dơ̆ng ih ƀuh. Kâo laĭ đŭng thâo čeng yơh, Jrai thâo khăp, khăp ƀing thâo khăp, khăp. Lih arăng, arăng pơdjai ta, arăng mă hĭ lŏn ta. Tơlơi anŭn mơ̆ng gơ̆m thơ đe čeng kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo ƀuh. Tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta ayŏng adơi ta, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơtang. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ tơmơ̆n lŏn nao ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ng đưm đă đah hlâo lĕ kơ mơi kơ đaŏ. Arăng mă krư̆ mă čăm mă biêng mơ̆ kơ. Tơ anai ƀing ih ƀu đaŏ lĕ anai neh mă mă krư̆ mă čăm mă biêng mơ̆. Dŏp ŭn nŭ ih mơ̆. Lĕ tui ih čang kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ta mơ̆ sa pran jua sa ai rơbit gum gôp khăp nah rai. Pap lăng nah rai. Pran nao kơ thơ đe ayŏng adơi ƀôn sang kơ bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa kơ mơduôn. Brơi Ơi Adai dŏ pơbit wơ̆t kơ ƀing dŏ sang krư̆ mơnă ăt sai mơ̆. Wơ̆t kơ met Y Quynh dŏ ƀăng tơlơi sang krư̆ mơnă, ayŏng adơi met wa ta dŏ čar Mi, thâo kwưh kơnang Ơi Adai, lĕ kâo tơlơi, rơgơi kơnang kơnang arăng kram đing. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang.